أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметли жемят, алукьнавай варз чаз Рабиуль-авваль варз я. Рабиуль-авваль варз виридалай багьа, Аллагьза махлукьатрикай виридалай багьа пайгъамбаррикай Мугьаммад صلى الله عليه وسلم хьанвай варз я. Гьуьрметлубур, Рабиуль вацран фин йикъа хьанатӀа алимрин, тарихзай агакьнавайвал хилаф ава. Садбур лугьузва хьи, Рабиуль вацран 8 лагьай югъ я, 10 лагьай югъ я, 6 лагьай югъ я. Но алимри парабур лугьузва хьи, машгьур, яни виридалай икӀ известный йикъарикай им 12 лагьай Рабиуль-аввалзан югъ я лугьузва, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم вичин дидедиз хьанвай югъ. Амма, гьуьрметлубур, пайгъамбар хьанвай йис им лугьузва филрин йис я лугьузва. Къуръанзани чаз чизва филрикай сурани ава, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Гьа сураза, гьуьрметлубур, амма чаз тарихзай чизва, Абраха лугьузвай пачагь авайди, адан пехилвиляй, яни Ибрагьим пайгъамбарзан عليه السلام дин гвай хьи инсанри, Кябезал, гьа чӀавуз пайгъамбарни татанваз, Кябезал къвезвайди инсанар, Кябезал къурбандар утказва, Кябезал тӀавафзава, гьуьрметлубур, гьа кӀвалахар гьа ирна вири уьлквейрай, вири чкайрай хьаназ инсанар атана, анал элверарни жезва, и гьа кӀвалах пехил хьана Абрагьазаз, адаз вичиз килиса эцигна, инсан гьа кар, еке килиса туькӀуьрна, инсанриз гьа кӀвалахар гьана авун кӀанзава. Гьуьрметлубур, гьа ниятар аваз, и кӀвалах са, гьа лугьун чна, Ибрагьим пайгъамбарзалай атанвай дин гвай мусурманриз чир хьана, ада фена ихьтин кьацӀай кӀвалахна гьабур килисаза. Ахпа Ибрагьимдаз, Абрагьазаз гьадак багьна кьуна, ада лагьана хьи, чна лагьана Кяба цикӀирзава лагьана. Гьуьрметлубур, гьабур Кябезаз гьужумна, физвай рекье ихьтин са махтӀал чаз, чазни а кӀвалахкай тарс хкуд жезвайди я, кӀвалах хьанва. Абрагьаз вичин кьушунар са муайян чказал акъвазарна, Кябез агакь тунваз, гьуьрметлубур, хквезвай караван, Абдулмуталибан, яни пайгъамбарзан бубазан караван къакъудзава. Караван къакъудун, гьуьрметлубур, хтана Абдулмуталибак хабар агакьна, хабар. Абдулмуталиб, Аллагь рази хьуй, вичин фена Абрагьазахъ галаз рахана, вичин караванза патал рахазва. Абрагьаздак суал гузва, заз лагьана вун этирзаз лагьана, ви лагьана пара тарифарзава лагьана, вун лагьана совет старейшин, вун зурба ихьтин, амма мудрый кас лагьана, гьихьтин, амма лагьана, ну, вун атайла кьулухъ лагьана, заз ви абур акунач лагьана. Абдулмуталиб, чун патал ваз фин жуьре на адалай чалай къачуна, зун ад кхьин кас тушир. Абрагьаз лугьузва хьи, бес лугьузва, чун лугьузва, Кяба цикӀириз къвезва лугьузва, Аллагьза кӀвал, чуьне лугьузва гьанал ибадатзавайди, чуьне гьадан чӀалахъ я лугьузва. На ад патал са куьн ийизвач лугьузва, на ви са вичӀи лугьузва, караванза патал, ви девиран, къизилзан, товаррин патал на заз атана, гьа патал рахазва. Абдулмуталибдаз лугьузва хьи, зак лугьузва адак къам гвач лугьузва адан, Кябазан, адак вичин аяси ава лугьузва. Амма лугьузва, за лугьузва, караванзан, зи мал-девлетдин аяси зун я лугьузва, завай лугьузва, гьам тӀалаб хъийизва. А адаз лугьузва, яни Кябазаз вичин аясиз лугьузва, са рехъ акъудирвал лугьузва, вичин аясиз кхьий лугьузва къам. Яни Аллагьза хъийиз лугьузва мана. Гьуьрметлубур, Абрагьазан рикӀиз гьа чӀавуз кичӀевал гьана. КичӀевал гьанатӀани, гьуьрметлубур, са 6 километр атана, къушунар гваз Каба цикӀирзава, адан къене авай ихьтин такабурлувилев адав элкъве хьанач. И гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, абуруз гьужумиз кӀанзавай чӀавуз, гьа сураз къене лугьузва, Аллагьди вичӀи къушар кьана абурун виниз. ВичӀи къушарин сиве гьардан са къван ава, гьуьрметлубур, и гьардан атанвай адан къушунрин кенлезагъан къван физ, абур кӀвачер акъатзава, и вири Аллагьди абур гьа жуьре гьелякна, са кас тун лугьузва. И гьаман, гьуьрметлубур, са мани инсанри гахгайна гьада чпин кьилиз вуч атанватӀа ахъайила кьулухъ, гьадан кенлезазни къушра къван хъийида, гьаман лугьузва, гьа жуьре гьелякна лугьузва. Гьадан, гьуьрметлубур, Аллагьдиз кӀан хьайитӀа вичин къуват, къудрат къалуриз са герен амзаз я, са герен къалурзаз. Гьадан, гьуьрметлубур, жи хиве авай кӀвалах чна, Аллагьди жи хиве вуч тунва чна гьам акъудин, амма, яни, пакагьан йикъ Аллагьдиз вичиз хъсан чиз. Просто гьи алат пара инсанри чпин гъиле са шей авай хьтин, чпин са шей дегишар жезвай хьтин фантазироваться, амма, гьуьрметлубур, Аллагьдилай гъейри садазни чизвай туш. Пайгъамбар, гьуьрметлубур, гьа суна хьана, инал садани икӀ хилаф авач. Пайгъамбар вичин дидедиз жезва кьун лугьузва, еке лугьузва, аламатар хьана лугьузва. Амма, гьуьрметлубур, вилик квай динар чизвайбуруз а аламатрик хабар аваз тир. Гафунихъ сарахъни такьатнава, гъед акъатнава. Гьадаз вилик квай динэгьлийриз гьам чизваз тир. И гьа гъед акур куман абур лугьузва хьи, эхиримжи пайгъамбарзан гъед акъатнава, Агьмадан гъед акъатнава. Яни уже гьам хьана лугьузва абуру. Гьуьрметлубур, Абдулмуталибаз, Аллагь рази хьурай, ахвар аквазва пайгъамбар жезва кьуна. Вичин далузахъ нур акъатзава, нур, гьуьрметлубур, нуразикай еке са тар хьана, чилелай цавук агакьзава. И гьадан лугьузва, пцӀахар лугьузва, кьуд патаз, дуьньязан магърибзахъ лугьузва, машрикьзаз адар цикӀен лугьузва. И лугьузва, гьи дуьньязалай эгьлияр лугьузва, гьадан пцӀахрик ккӀузва лугьузва. Садбур ккӀузва лугьузва, садбур яни къаз жезва а пцӀахар, садбура ваъ лугьузва. Гьуьрметлубур, вичиз лугьузва гьа пцӀах къаз кӀан хьана лугьузва, вичивни гьам къа хьанач лугьузва. Гьа тар акваз квахьзава лугьузва, акваз квахьзава. Ахпа ида ахвар ахъайна, идаз ахвариз баян гузвай инсанри лугьузва хьи, бес лугьузва, ви лугьузва, несилрикай, яни ви авладрикай пайгъамбар хкатзава. Гьуьрметлубур, пайгъамбар хьайи къуз лугьузва, агъзурраз цӀайиз къуллугъзавай инсанри гьахьтин сарахъни туькьуьн тавунвай цӀай пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хьайи къуз лугьузва, амма туькьвен лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хьайи къуз лугьузва, гьа уькне кас вацӀ авазди, гьа гьаниз, гьадакай Аллагь кьунва, гьадаз къуллугъзава, гьа пайгъамбар хьайи йифиз гьа вацӀни хъуркъун лугьузва. Кябазан къене авай бутар, яни идолар лугьузва, гьа гьабур лугьузва, пайгъамбар хьайи йифиз вири лугьузва, аватна лугьузва. Гьуьрметлубур, пайгъамбарзаз тӀварни, ана, кьве жуьре ихтилат ава, са алимри лугьузва хьи, пайгъамбарзаз Мугьаммад лугьузва صلى الله عليه وسلم тӀвар ганваз я, адан бубазаз, яни Абдулмуталибаз Аллагьдин патай ахвар акуна лугьузва, са алимри ава лугьузва хьи, бес Амина дедез, яни пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم вичин дидедиз, гьам жезвай чӀавуз, ахвар авай чӀавуз са аваз лагьана, бес ваз ихьтин ам жезва, адан тӀвар Мугьаммад эциг. Яни виридалай пара, вине ва виридалай пара ихьтин гьамд, ам авун кӀанзава, яни тарифарун кӀанзава кас. И пайгъамбар, гьуьрметлубур, хьана, еке дегишвилер хьана дуьньязал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичихъ галаз и дуьньязал еке берекатар гъана. Гафунихъ сарахъни къаз тахкунвай чилериз, сарахъни ихьтин нек хгун тийизвай гьайванар хьайи хипер, малар, девеяр, кьизи, гьа гьабуран кваз лугьузва пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хьана лугьузва, башламишна лугьузва еке некӀер гуз, еке берекатар гъиз. Гьуьрметлубур, чаз, мусурманриз, виридан хиве авай, виридаз ферз я, даже капӀ чириз заз, гьуьрметлубур, килиг, даже чна чи аялриз капӀ чир тавунваз чаз ферз я, чна абуруз чирин: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Яни за шагьидвал гъизва, маса худаяр, раббияр, бутар, ибур авач, тек са Аллагьдилай гъейри, яни ибадатниз лайихлу тек са Аллагь я, ва мадни за шагьидвал гъизва Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, им гьакь пайгъамбарни, чна пайгъамбардикай минимальный, яни самый необходимый чна чи аялриз чирна кӀанзава. Садаз гьакъикъатда чна чирна кӀанзава пайгъамбардин тӀвар Мугьаммад صلى الله عليه وسلم. Им чаз ферз я, даже чна абуруз капӀ чир тавунваз чна чи аялриз чирна кӀанзава пайгъамбардин тӀвар. Идаз, гьуьрметлубур, чна пайгъамбардин бубадин тӀварар чна чпин чирна кӀанзава, чна чи аялризни чирна кӀанзава. Пайгъамбардин бубадин тӀварар, вичин бубадин тӀвар Абдуллагь я, адан бубадин тӀвар Абдулмуталиб я, идиз Аднана адар, им машгьур са, эдкин хилафни авачиз, виридаз чизва насаб я. Гьуьрметлубур, ал анихъ лугьузва, пайгъамбардин бубадин кьилел лугьузва, разногласияр, хилаф ава. Ну, са шакни авач, гьуьрметлубур, пайгъамбардин хел им Исмаил عليه السلام, яни Исмаил пайгъамбардилай им атана лугьузва. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها: ما وجدنا أحدا يعرف ما وراء عدنان. Чаг лугьузва садни якьин туш лугьузва Аишадиз, Аднанлай пара чизва, яни пайгъамбардин бубадин тӀварар башламишзава гьисабиз. Аднан гагайни лугьузва, чаг ал анихъ дуьздаказ чизвай кас якьин туш лугьузва, гьуьрметлубур. Гьативна чазни гьа Аднана адар чир хьун хъсан я. Маса гьадис лугьузва, эгер лугьузва, ни Аднанлай анихъ лугьузватӀа лугьузва, ада тапарарзава. Гьуьрметлубур, пайгъамбардин дидедин тӀвар им Амина диде я, гьуьрметлубур, чна чирна кӀанзава чи аялриз, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жирзаз, пайгъамбардин даш рагьметдиз фенвайди. Яни пайгъамбар вичин дидедин къене амаз адан даш Абдуллагь уже рагьметдиз фенвайди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم и дуьньядиз фена, сагьигь гьадис лугьузва, 6 йисаз, амма кьил ава, яни заиф гаф ава, слабый гаф лугьузва хьи, 5 йисаз Амина диде, гьа гьам лугьузва, рагьметдиз фенва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Абдулмуталиб хъфена, 8 йис хьана лугьузва, пайгъамбардин бубани рагьметдиз фенва, ахпа, Аллагь рази хьурай, Али асгьабан даш Абу ТӀалиб, яни пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم агъаза, гьам вичин кӀвализ къахцуна, агъаза чӀехи авуна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم кьуд патахъай уже етим хьанва. Гьадин, гьуьрметлубур, инани еке эдкин мана аваз я, сад лагьайди, Аллагьдиз виридалай пара кӀанзавай махлукьат, виридалай пара кӀанзавай кас, адан кьилиз и жуьре атана мумкин са зурбуруз амай хьана. Амма, гьуьрметлубур, инсанрихъ ихьтин фикирна чна, галкӀузвай чка тахьун патал, гафунихъ, дин ислам, эгер мумкин я, пайгъамбардихъ буба хьанатӀа, пайгъамбардихъ ихьтин чӀехи алимрихъ галаз хьанатӀа, лугьун тир, пайгъамбардиз бариз хъсан дин чизвайди, пайгъамбардиз даш хъсан тербия гана, чирвилер гана, вилик квай динрай къачуна, гьатин лугьузва, гьада вичи вичиз, яни фикирна, гьихьтин са шей арадиз гъанваз. Амма, гьуьрметлубур, амма тахьун патал Аллагьди гьадан гьикматни гьам я. Ва матазни, гьуьрметлубур, пайгъамбар виридалай багьа кас тиртӀани, чна лугьун виридалай грамотный кас тиртӀани, амма адаз Аллагьди ганвачир я, адаз кхьиз-кӀелиз чизвачир. Ада лугьузвайбур, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, Аллагьдин гафар тир, гьуьрметлубур, гьа гьанани мудрость гьам я хьи, чун патал, талгьайтӀа инсанри талгьузвайвал, ингье Мугьаммад, им ихьтин грамотный кас хьанваз я, и гьада вичи вичиз придуматьна ихьтин дин, ислам, арадиз гъанваз. Яни инсанрихъ гьа фикирни тамукьун патал Аллагьди гьа гьадаз, яни пайгъамбардиз специально я кхьиз чирнавач, я кӀелиз чирнавач. Гьуьрметлубур, пайгъамбар гур заз са пачагьрихъ галаз, гьакимрихъ галаз ихьтин, еке ихьтин шаиррихъ галаз, абурухъ галаз жезвач. Пайгъамбарзан уьмуьрза чаз аквазва, Пайгъамбар вичин агъа Абу ТӀалибаз куьмекиз, хипер хуьз, гьа жуьре авайди. И садавни лугьуз жезвач хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ингье ацукьна ихьтин еке ихьтин гьакимрихъ галаз или писателрихъ галаз или гьахьтин абур аваз, гьабурал къачуна. Я Пайгъамбар гьа чӀавуз авай ихьтин фекьияр виликни къвезвач. Пайгъамбар вичи вичиз кьил жез ана пещераза, и гьана, гьуьрметлубур, Ибрагьим пайгъамбарзан дин тухуз, гьа жуьре Пайгъамбарзаз, яни инсанрик са аман тамукьзавайвал, вири Аллагьдин патахъ тир чӀал чир хьун патал. Амма, гьуьрметлубур, инсанриз фикӀади, инсанриз чна кхьей амазвач, чна жезва кьадар рикӀ ахъайин патал дуьа ийиз. Маса багьнаяр кӀанзава инсанриз, нефсин кӀаник са кӀус ам хьанвайбур, абур багьнаяр вири аквазва. وأنه أفضل المخلوقات العلوية والسفلية من بشر وجن وملك في الدنيا والآخرة في جميع الخيرات. Пайгъамбар лугьузва, виридалай лугьузва, виридалай хъсан махлукьат лугьузва. Вине авайбурукайни, кӀане авайбурукайни, вири хъсан кӀвалахрал Пайгъамбар лугьузва, виридалай Аллагьдин вилик багьа я лугьузва, малаикрин вилик, жинрин вилик, гьи дуьньяза, ахиратза, кӀвекӀуьз хьанвайбур, чугъайниз хьанвайбур, виридалайни Аллагьдин вилик, гьуьрметлубур, Пайгъамбар вине ава. كما ورد في الحديث الصحيح, фикӀад лугьузва гьадис гагьарнавай сагьигь, أنا أكرم الأولين والآخرين على الله تعالى ولا فخر. Зун лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, вилик квайбурун лугьузва, яни эвелай лугьузва, эхирзай лугьузва, виридалай лугьузва, цава лугьузва, гьуьрметлубур, виридалай пайгъамбарар хьуй, вири Аллагьди халкьнавай махлукьатар чаз аквазва, таквазва, жинер, виридалай вине лугьузва, и гьада лугьузва, са кӀусни лугьузва такабурлувал авач лугьузва. Яни вичихъ лугьузва Пайгъамбарза, Аллагьди вичиз гьа дережа ганватӀани, вичихъ лугьузва, са кӀусни лугьузва такабурлувал авач лугьузва. Ва маса гьадисда хьи, أنا سيد ولد آدم ومن دونه تحت لوائي. Зун лугьузва, сайид лугьузва Адаман веледрин лугьузва, и гьана лугьузва, матабур лугьузва вири Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم, яни вичин чӀалахъбур, вичин лугьузва пайдагъзан кӀаник жез лугьузва. Чазни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин пайдагъз кӀан гун, вичин шафаат къисметрай. Гьуьрметлубур, гьакъикъатса чаз шад хьана кӀанзавайди я, чаз гьи кӀвалахрикай сад лагьайди баян жезва, чаз гьи алат, гьуьрметлубур, интернетрахъ дуьз информация къачуз хьайитӀа, телевизоррахъ, жуьмядал атана вязазахъ, чаз жи алай ктабрахъ, чаз са ким ашат са касни авач дуьздаказ, дуьз чирвал къачуз. Амма, гьуьрметлубур, чна жи са кӀус кагьулвилиз, амма гьа кагьулвилихъ галаз са кӀус жигьадни кӀанзава, гьуьрметлубур, мадни виридалай еке бахт гьам я хьи, гьуьрметлубур, чаз ахъа-ахъа дуьздаказ чна эгер масадаз машат ийиз хьайитӀа, чӀуру ниятар тахьайтӀа, чав дин тухуз жезва, чаз садан амазвач. Амма, гьуьрметлубур, гъиле авай шейин къадир чир жезвайди туш сарахъни. Вуч кӀантӀани хьурай, гьуьрметлубур, амма гъилихъ акъатна ахпа чир жезвайди. Урусрихъни ава, амма поговорка, золото возле дома лугьузва, не ценится лугьузва. Чун гьакӀ я, гьуьрметлубур, гьи алат чаз виридалай Аллагьди вуч чаз, Аллагьди вообще чун чун патал халкьнава. Аллагьди лугьузвачни Къуръанза: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Гьакъикъатда лугьузва за жинарарни лугьузва, инсанар халкьнава чун патал. Има, гьуьрметлубур, ибадатдин патал. Амма, гьуьрметлубур, им экуьнелни гъаназ кпӀарин, сивер хвейин, экуьнелни гъаназ зикрин, има туш, гьуьрметлубур. Ваъ, гьуьрметлубур, Аллагьди вуч лагьанватӀа гьа авун, гьа гьам ибадат я, Аллагьди чуькай къадагъа хьухь лагьанватӀа, гьа гьакай къадагъа хьун, имани ибадат я, гьуьрметлубур. Имани ибадат я. Амма, гьуьрметлубур, хизан хуьзватӀа фена, амма гунагь акуна кьулухъ сигад, уьлуьр анихъ тухузватӀа, яни гунагьдикай къекъвезватӀа, вири вири и кӀвалахар, гьуьрметлубур, ибадат я. Гьамани чаз чир хьана кӀанзава. Мадазни, гьуьрметлубур, гьи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хьанвай вацраз, чна Пайгъамбар хьанвай варз, има еке алимри лугьузвайвал, има идаз диндин къене бине аслу ава, има ишлемишун патал има хъсан патахъ. Вараз, гьуьрметлубур, мадан тӀалабзава, чаз капӀзавайбур, чаз диндик хабар авайбур, чаз гьамиша кхьин вазар хьизвайбур, чаз мавлидар тагайтӀани са тафаватни авач. Амма, гьуьрметлубур, чаз къуьни-къуншияр аватӀа, чаз капӀ тийизвай дустар аватӀа, гьабур санал кӀватӀна, гьуьрметлубур, мавлид има определённо араб чӀалай са шей кӀелна, ахпа анал тӀуьн хьун, икӀ са чӀуру гъавурда такьун, и жуьре авун хъсан туш. Амма, гьуьрметлубур, гьакӀ кӀватӀ хьана, еке тӀуьн хурун гавуш, гьакӀ са чай эцигна, къацун са вичӀи ктаб или чирна са история Пайгъамбардикай, гьам ахъайна, сад ахъайна, вирида гьадаз яб гайитӀа, гьам, гьуьрметлубур, еке гьадакай хийирдини жезва, гьадаз, гьуьрметлубур, жи ниятдиз килигна чаз Аллагьди гьахьтин ажурни гузва. Гьадан, гьуьрметлубур, жезва адар гьи вацра салаватар, жезва адар зикирар, жезва адар хъсан кӀвалахар, гьа из хьайитӀа чаз чпиз хъсан я, гьардаз вичиз хъсан, эгер заз из хьайитӀа заз хъсан, чвекай сад гьа из хьайитӀа чвез хъсан. Амма, гьуьрметлубур, са эхирза са гьикая ахъайза гьиман хьанваз идакай парабуруз хабар аваз я, амма муъминрин Пайгъамбардиз Аллагьди эмир ганвайвал: يا محمد وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Я Мугьаммад صلى الله عليه وسلم, вуна лугьузва рикӀел кьахва гахваш я лугьузва муъминрин, мусурманрин, гьакъикъатда лугьузва рикӀел кьуникай менфят аваз я. Гьадан, гьуьрметлубур, зани рикӀел кьазва, Пайгъамбар хьана صلى الله عليه وسلم и дуьньядал, адан агъа Абу Лагьабаз хабар гана, ваз бала хьана лагьана. Яни Абдуллагьаз хва хьана ви стха, Абу Лагьабаз, гьуьрметлубур, кеф гана. Кеф гана, гьа адар идаз хуш хьана, что вичин стхадиз хва хьанва, ада гьа хабар гайи лукӀ дишегьли ахъайна и хвешивилел. Гьуьрметлубур, ахпа чаз чизва хьи, Абу Лагьаб ама Пайгъамбардиз, Аллагьдиз акси фейи кас я. Вичин уьмуьрдин къене и Абу Лагьабакай, гьуьрметлубур, чаз чизва, аман суран кьана, гьадан мана я хьи, гьада цӀайин кӀуз, гьадан папан гьадаз кӀарасар тухузва, Пайгъамбарзан عليه السلام гьамиша рекьизни кхьин цацар абур гьизвайди, Аллагьзан регьимдикай хкатна, гьуьрметлубур, адаз гьахьтин, амма Аллагьзан регьимдикай хкатна, яни адан чка жегьеннем хьана. Гьуьрметлубур, гьар понедельникдин исна къуз лугьузва, чун патал адаз Аллагьза гунагьар, яни азаб кьезиларзава. Чун патал заз чизва, гьуьрметлубур, адаз рикӀихъ вичин стхадиз аял хьанани, дуьздаказ хуш хьанани, адаз муштулух гана, ада вичин лукӀ ахъайна, Аллагьза гьадаз, гьахьтин чӀуру касдиз, гьуьрметлубур, гьар исна къуз, яни гьар понедельникдиз къуна азабар кьезилзава. Амма, гьуьрметлубур, са зурбур эгер лугьузватӀа, кӀвалахар авун кӀанзаватӀа, Аллагьза гьабуруз дуьздаказ фикир гурай, амма, гьуьрметлубур, динзал за гьинал лугьузвайвал, вири тӀуьлуькни лугьузва, динзал гьарам ан са шейни аватӀа, вири гьа авун кӀанзаваз хъсан кӀвалахар, и са шей къведа чна ахиратар мад амазач. Иншаллагь, гьуьрметлубур, эгер чазни хуш хьайитӀа гьа кӀвалахдик, и чаз ният аваз хьайитӀа, чун Аллагьди вичин регьимдик кутарвал. Къуй Аллагьди чаз вичин регьим кьисметрай. Къуй Аллагьди жи капӀ тийизвай стхайриз, дидейриз, вахариз, мусурман стхайриз, мусурман вахариз капӀ кьисметрай. والسلام عليكم ورحمة الله.